welcome to back my channel. Jadi kali ini aku mau bikin video. So banyak yang nanya kenapa aku udah gak bikin video atau upload lagi video gitu semacam itu. Karena aku itu sibuk banget. Jadi karena aku mau ngasih tahu cara buat soft slime. Nggak tahu sih namanya, nggak tahu. Cuman warna itu kayak permen candy gitu. Kalau kayak mau tahu, ini dia slime-nya. Ini warnanya aslinya pink muda gitu. Tuh, enak banget teksturnya. Rasanya muda, pink muda. Ya, cuman nggak kelihatan ya. Tuh kan panasnya. Tuh. Nih aslinya warnanya pink kan. Tuh, ya kan tuh beda. Ini kayak warna putih. Kalau diginin kayak warna pink. Nah kayak gitu. Ini teksturnya enak banget, soft banget, super stretchy. Nih, sorry, jarang banget di upload video. Itu kan aku sibuk banget. Karena kan kelas 6 itu mau ke SMP itu sibuk banget. Harus bener-bener udah mau kelulusan, jadi harus bener-bener belajar. Oke, jadi kalau kalian mau tahu slime ini, mau tahu cara buat tekstur slime ini, jangan kemana-mana. Oke, let's get started. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan itu adalah ada spatula. Di sini aku pakai spatula, tapi kalian bisa pakai pengaduk lainnya. Wadah atau mangkuk yang bisa kalian buat. Slime activator. Di sini aku pakai slime activatornya dari Slime Squash. Ini aku beli, bukan dari endorse. Ini murah banget, 2.500. Kalau kalian mau beli, bisa aja ke Instagramnya Slime Squash. Next, di sini aku pakai povinal. Kalau mau warnanya muda kayak gitu, kalian nggak bisa pakai white glue, karena nanti kalau pakai white glue warnanya pasti nggak akan kelihatan. Dan yang paling bisa yang bikin teksturnya bagus, soft, dan warnanya juga bagus, di sini aku pakai warna ini, Molto All in One. Kalian bisa pakai Molto Downy atau sabun cair lainnya yang bisa buat cuci baju. Di sini aku pakai Molto yang warnanya pink. Kalau Molto kan warna pinknya muda, yang nggak kelihatan di sini gelap. Oke. Jadi ya itu, jadi let's get start. Jadi pertama-tama kalian sediakan mangkuk dan wadah dan ininya, spatulanya atau pengaduknya. Lalu kalian bisa pakai povinal. Di sini pakai povinalnya secukupnya aja. Bisa secukupnya juga kalian, terserah sih. Next. Oke, di sini aku pakai segini aja povinalnya. Terus kayak aduk sampai keluar banyak air bubble-nya. Oh sorry guys, tunggu. Di sini kalian membutuhkan clean and clear yang bisa teksturnya bagus. Terus yang bisa bikin teksturnya bagus itu clean and clear and Molto. Jadi kedua ini langsung kalian masukin aja, karena aku lupa banget. Aduknya sampai keluar air bubble ya. Terus kalian aduk, masih clean and clearnya cukupnya aja, jangan terlalu banyak karena nanti bisa keras. Next, kalian aduk lagi. Tuh, ini sebenarnya udah agak menggumpal. Tuh, ini udah menggumpal, udah pekat. Ya udah sedikit pekat gitu. So wangi. Terus next kalian masukin moltonya. Di sini aku pakai satu botol aqua biar teksturnya nggak mengeras dan baunya juga nggak nyengat. Ini mana aslinya nanti teksturnya jadi wanginya gitu. Kan beda. Tuh, mana ini? Oke, tuangin. Terus kalian mix. Ini sedikit menggumpal, tapi nggak menggumpal sampai jadi.
Nih warna di kamera tuh putih, aslinya pink. Nggak kelihatan ya. Next, yang terakhir kalian kasih slime activator ya. Ini strong banget slime actinya, jadi aku pakai sedikit juga udah menggumpal. Tapi kalau kalian belum menggumpal, kalian terus kasih aja sampai dianya jadi. Oke guys, jadi ini udah jadi. Itu kan warnanya pink kan. Ini udah jadi. Itu warna cerah banget. Aku tutupin. Nih warnanya, nah ini warna. Masih lebih muda. Lebih tua maksudnya. Terus I mau mixin yang tadi I buat. Jujur aja yang tadi ini yang I buat ini lebih soft daripada yang tadi aku buat, yang I nggak rekomen. Nih mix. Oke, ini akan bakalan glossy kan, kalau udah pakai moto itu bakalan glossy. Kalian tunggu aja, selama 2 harian pasti udah glossy. Nah ini bunyinya kenceng banget. Tana, ini dia. Teksturnya stretchy banget. Ini bunyinya kenceng. Nih. Warna aslinya tuh bukan gini. Banyak banget, abaikan air bubble. Karena memang disuruhnya banyak air bubble, kalau nggak dianya nggak bakal soft and nggak stretchy. Ini gelap kan di sini. Nah di sini yang terang. Setiap video ini pasti di sini biar terang. Jadi bahan-bahannya ini tuh, ini boraks. Ada 2 sih boraksnya, karena yang ini terlalu strong jadi lumayan keras, jadi tambahin yang punya air. Terus ini povinal, spatula N ini N4. Jadi begini. Oke, kalian coba aja. Enak, teksturnya dijamin. Aku rekomendin kalian pakai yang downy, karena sebenarnya yang montok. Yang montok. Karena kalau downy itu aku belum pernah nyobain. Jadi aku nggak tahu terserah kayak gimana, tapi sih setahu aku sama aja. Oke, bye. Oh ya, thanks for watching. Don't forget subscribe, comment, like. Komennya yang bagus ya guys. Comment and comment, like and subscribe. Okay, bye.